Cıvılbot ve Bilgi Ormanı. Güneşli bir sabah, Mehmet Dede, Azra Deren ve Muhammed Enes, yanlarına en yakın dostları Cıvılbot'u da alarak devasa üniversite kütüphanesinin kapısından içeri girdiler. Burası o kadar büyüktü ki, tavanları neredeyse bulutlara değiyordu. Mehmet Dede gülümseyerek, "Burası bilginin kalbi çocuklar," dedi. Cıvılbot'un üzerindeki renkli ışıklar heyecanla yanıp sönmeye başladı. Azra Deren ve Muhammed Enes, rafların arasında koştururken boylarını aşan milyonlarca kitap karşısında şaşkına döndüler. Muhammed Enes, "Burada aradığımız bir şeyi nasıl bulacağız?" diye sordu. Azra Deren ise kitapların kokusunu içine çekerek, "Sanki her kitap bir bilmece gibi," dedi. Kütüphane sessiz ama macera dolu görünüyordu. O sırada yanlarına gözlüklü bir bilim insanı olan Doktor Elif geldi. Telaşlı görünüyordu. "Cıvılbot, bana yardım edebilir misin? Mavi yıldızların gizemiyle ilgili çok özel bir veri arıyorum ama binlerce raf arasında kayboldum," dedi. Cıvılbot, mekanik parmaklarını çenesine koyup "Bipubop. Hemen görev başına," diye yanıt verdi. Mehmet Dede, Cıvılbot'un yanına gelip ona veri tabanı arama mantığını anlatmaya başladı. "Bak Cıvılbot, bu kütüphane dev bir veri tabanıdır. Aradığın şeyi bulmak için önce anahtar kelimeleri seçmelisin. Yani yıldız ve mavi kelimelerini bir harita gibi kullanmalısın," dedi. Muhammed Enes merakla onları dinliyordu. Cıvılbot gözlerini kapattı ve sistemini çalıştırdı. Azra Deren, "Hadi Cıvılbot, beynindeki görünmez kütüphaneyi tara," diye tezahürat yaptı. Cıvılbot, milyonlarca bilgiyi saniyeler içinde taramaya başladı. Bu tıpkı dev bir yapbozun doğru parçasını aramaya benziyordu. Cıvılbot, "Bilgi işleme moduna geçiyorum," dedi. Şimdi bulduğu binlerce seçenek arasından gereksiz olanları ayıklıyordu. Yemek tariflerini, tarih kitaplarını ve masalları eledi. Muhammed Enes, "Yani sadece mavi yıldızlarla ilgili olanları mı tutuyorsun?" diye sordu. Cıvılbot, "Tam isabet," diyerek onayladı. Mehmet Dede, Azra Deren'e kütüphane bilgisayarını gösterdi. "İşte burası kütüphanenin dijital hafızası. Cıvılbot burada yaptığı ayıklama işlemini, yani bilgi işlemeyi bitirince bize kitabın hangi rafta olduğunu söyleyecek," dedi. Azra Deren, ekrandaki hızlıca kayan yazıları izlerken büyülenmişti. Birden Cıvılbot'un lambaları yeşil yandı. "Buldum. Koridor 42, raf B, kitap 7, diye bağırdı. Doktor Elif ile birlikte hızla o tarafa yöneldiler. En üst rafta, üzerinde parlayan yıldız resimleri olan tozlu ama değerli bir kitap duruyordu. Cıvılbot uzun metal kolunu uzatıp kitabı nazikçe aldı. Günün sonunda kütüphaneden çıkarken, Cıvılbot artık bir araştırmacı gibi hissediyordu. Mehmet Dede, "Bugün sadece bir kitap bulmadınız, aynı zamanda teknolojinin bilgiyi nasıl düzenlediğini de öğrendiniz," dedi. Cıvılbot, akşam güneşinin altında ışıldarken, bir sonraki soruyu yanıtlamak için şimdiden sabırsızlanıyordu.